Hello, this is Asanda. This is Asanda Tafu Wakanya Ngali channel. Today we're going to do a challenge. I'm coming up with a challenge. A challenge is Zanayo game. We're going to do Bible reading. We're not going to explain anything. I'm just going to read. I'm just going to read the word of God as it is. Then you are allowed to get uthetha izinto ohalela uzithetha about that chapter in the comment section. We're going to read the word of God. This is a challenge to all the Christians, to all the Bible readers. But let's start reading the word of God. Let's start to practice reading the word of God. Ukuze lihlale ezingqondweni zethu, have to read it. Not memorize it, but we have to read the word and know it. As we're in this journey of reading the word, we're going to read iBhayibhile. iBhayibhile the Holy Bible. iBhayibhile yethu, it has got the New Testament and the Old Testament. And then iBhayibhile, it has got 66 books. In the Old Testament, we've got 39. Then in the New, we've got 27 books. So I'm going to start with the book of Judges. We're going to read the book of Judges. Each and every day, we've got a chapter that we're going to read. Each and every day, we're going to read a chapter. Each and every day, we're going to read a chapter. I'm not going to, and this is Shumayela, I am not preaching here. I'm only reading. I'm not going to preach. We're just going to read. We are reading the Bible of Judges. Judges has got 21 chapters. So for the next 21 days, starting from today, we are going to read the book of Judges. Okay, so we're going to start reading our Bible. It's very important to read the word of God. Amaxesha amaninzi sifumana abantu that are speaking izinto ezirongo, izinto that are not even there in the Bible. Abantu bathetha izikhilelo zabantu. Umuntu awumazi noba wayithetha laa nto ukuba kakusitheni, but abantu bahambe bebamba izikhilelo zabantu and bahambe nazo, babaleke nazo. Ibe loo nto ithethwa ngulo mntu, kuba ithethwa ngumntu omkhulu, umntu acinga uba loo nto yinyani. Ibe ingekho in the word of God. So we need to go back. Let's go back to the roots. Let's go back in knowing the word. Athi umuntu xa ethethe sithi ndizofunda incwadi ngestory sikaDavid, uba uqamba, I know. I've read the story of David in the book of 1 Samuel. I've read about uDavide noSaul. I've read these things. Andicinga ngenye into nje eke yathethwa yenye intombazana as I was reading the book of David, the book of Samuel. Athi uSaul walibala kupufa ngoxesha usempini. I went and read and ndayibona. It's there in the word. It's there, bazalwane. Ubhizi phaa emqolombeni ngoku uDavid amleqayo uSaul emkhangelayo emkhaya, because kaloku it was i-10 kaDavid about, because yena phaa uDavid ongafuna umbulala uSaul, but uSaul efuna uDavid, wafika uDavid ngenye imini uSaul esenza leyo number 2 ndithetha ngayo. So, okay, my people, we're going to read the book of Judges. This, from today, we're going to read the book of Judges. Incwadi yabaGwebu iqulathe chapters ezi-21. So, for the next 21 days, we're going to read each chapter yencwadi Judges, and then we're going to continue seeing nakwezinye incwadi. But now we're going to read the book of Judges. Ifuneka ngolu hlobo ke. Baza. Amen. Chapter 1. Wathi emva kokufa kukaYoshua, babuza onyana bakaIsrayeli kuYehova besithi, ngubani na oya kusiqalela ukunyuka aye kumaKanani alwe nawo? Wathi uYehova, konyuka uYuda. Yabonani, ndilinikele esandleni sakhe. Wathi uYuda kuSimoni umkhuluwa wakhe, nyuka wena siye eqashisweni lam, silwe namaKanani, nam ndoya nawe eqashisweni lakho. uSimoni wahamba naye. Wenyuka ke uYuda, uYehova wawanikela amaKanani namaPerizi esandleni sabo. Bawabulala eBhezeki amadoda angama10,000. uAdoni waseBhezeki bamfumana eBhezeki, balwa naye, bawabulala amaKanani namaPerizi. Wasaba uAdoni waseBhezeki, bamsukela, bambamba, bamnqumla ozithupha nobhontsi. Verse 7. Wathi uAdoni waseBhezeki, okumkani abama70 babechola phantsi kwetafile yam, banqunyulwe ozithupha nobhontsi. Njengoko ndenza ngako, wenze njalo uThixo ukuyabuyekeza kum. Ke kaloku onyana bakaYuda balwa neYerusalem bayithimba, bayibulala ngohlangothi lwekrele, bathi umzi bawufaka umlilo. Behla emveni koko onyana bakaYuda bayakulwa namaKanani, abehleli kwele ntaba nakwelasezantsi
le entlambo. Waya uYuda kumakwanani ebehleli eHebron. Igama leHebron ngenxa engaphambili beliyikiriyati ka-Aba. Babulala uSheshayi no-Ahimani noTalemayi. Wasuka khona waya kubemi baseDebhiri. Igama leDebhiri ngenxa engaphambili beliyikiriyati Seferi. Verse 12. Verse 12. Wathi uKalebi othe wayingenela iKiriyati Seferi wayithimba ndomnika intombi yami uAkesa ibe ngumkakhe. Wayithimba uOteneliyi unyana kaKenazi umninawa kaKalebi wamnika ke intombi yakhe uAkesa yangumkakhe. Kwathi ekuzeni kwayo yamvuselela ukuba acele umhlaba kuyise wayo yehla esileni layo. Wathi uKalebi kuyo, yintoni na? Verse 15. Yathi kuye, ndinike into ngokuba undinike umhlaba ongenamanzi, ndinike nemithombo yamanzi. uKalebi wayinika ke imithombo yangasentla nemithombo yasezantsi. Onyana bomkeni owise omkaMozisi benyuka emzini wamasundu nonyana bakaYuda baya kwintlango yakwaYuda engasezantsi kweArede baya bahlala nabantu abo. Waya uYuda noSimoni umkhuluwa wakhe bawubulala amaKanani ebehleli eTsafati bayithabalalisa. Kwathiwa igama layo lomzi yiHorma. uYuda wayithimba iGazi nommandla wayo, neAshkelon nommandla wayo, neEkron nommandla wayo. Verse 19. Verse 19. uYehova waye enoYuda wabagqogqa abentaba kodwa ebengenako ukubagqogqa abemi bentili ngokuba baye benenqwelo zesinyithi. Bamnika uKalebi umzi waseHebron njengoko wathethayo uMozisi, wabagqogqa apho onyana bobathathu baka-Anaki. Ke amaYebusi abehleli eYerusalem abawagqogqanga onyana bakaBenjamini. Ahleli amaYebusi nonyana bakaBenjamini eYerusalem unanamhla. Verse 22. Indlu kaYosefu yenyuka nayo yaya kuyingenela iBheteli uYehova waye enayo. Indlu kaYosefu yayihlola iBheteli ke igama lalo mzi ngenxa ngaphambili beyiyiluzi. Iintlola ezo zambona umntu ephuma kulo mzi zathi kuye, khawusibonise ithuba lokungena kulo mzi sokwenzela inceba. Verse 25. Wazibonisa ithuba lokungena kulo mzi, zawubulala umzi ngohlangothi lwekrele, bamndulula lo mntu nemizalwane yakhe yonke. Waya lo mntu ezweni lamaHeti wakha umzi wathi igama layo yiLuzi, igama lawo unanamhla. uManesa akayigqogqanga iBhete Shehem namagxamesi ayo, neTahanaki namagxamesi ayo, nabemi baseDore namagxamesi ayo, nabemi base-Ihlam namagxamesi ayo, nabemi baseMegido namagxamesi ayo. Ke amaKanani aphikela ukuhlala kwelozwe. Wathi, verse 28, wathi ukomelela amaSirayeli awafaka uviko amaKanani akawagqogqa awagqibe. uEfrayim akawagqogqanga amaKanani ebemi eGezere, ahlala eKanani naphakade phakathi kwakhe eGezere. Verse 30. Verse 30. uZebhuloni akawagqogqanga abemi baseKitroni nabemi baseNahaloli, ahlala amaKanani phakathi kwakhe afakwa uviko. uAshera akawagqogqanga abemi base-Akona, bemi baseTsidoni ne-Ahalabi ne-Akezibhi neHelebha no-Afiki neRehobhi. Ama-Ashere ahlala phakathi kwamaKanani abemi kwelozwe ngokuba akawagqogqanga. uNafetali akabagqogqanga abemi baseBhete Shemeshe nabemi baseBhete Anathi, wahlala phakathi kwamaKanani abemi kwelozwe. Abemi baseBhete Shemeshi nabaseBhete Anathi bafakwa uviko nguye. Ama-Omori abaxinela kweleentaba onyana bakaDani ngokuba akawavumelanga ukuba behle beze entilini. Ama-Omori aphikela ukuhlala eHebheresa
nase-Ayalon nase-Shahalebhim. Isandla sendlu kaYakobi saba nzima afakwa uvika. Umda wama-Amori wathabathela eqhineni laka-Akrabhim engqondorheni wenyusa. Amen. See you tomorrow when we read Abagwebi chapter 2. So Bangcwele, that's all for today. Leave your comments in the comment section. I'm going to see you tomorrow when we are reading chapter 2 of Incwadi Zabagwebi. See you tomorrow. Thank you.